Биһиги Угледарга бараары 120 буолан биир рота киһи 65 аҕа аҕаларбыт онтон икки эрэ уол хаалла итак ол Нам уолун итак ол раненай уолу итак таһаардым уонна суох барыбытын артиллериянан баран өлөртөөтүлэр ёбаный билээт да буолар эбит уонна ити уонтан тахсан нуучча уола ити дальневосточниктар ити Владивосток Хабаровскай уола таҕыстылар Аҕалартан икки эрэ буолан таҕыстыбыт 65 киһиттэн 120 киһи буолан киирбиппит уонна ити уонна эриэһэптэрэ аҕыйах диэн миэхэ эмиэ бу атахпар оскуолак иилиллэн баа сылдьар миэнэ былаана кыра ити уолум киэнэ улахан ранение сиһиэри таптарда буолла кыайан хаампат турбат даҕаны Ону ити таһаардыбыт бары 30 буолан таҕыстыбыт 120 киһиттэн уонна алы барыта оҕоннулар ыҥырык 65 аҕаттан икки киһи тахсара диэн ыҥырык а так 120 буолан барбыппыт онтон иэдээн аҕыйах киһи таҕыста уонна ити эрии диэн кыайан иһэбит диэн ити барыта сымыйа.